Saluton, cae bonvenon alienova zamenhof medito. Hodiaŭ mi electis por commeditadi kun vi leteron eliaro 1910, el pagio 455 al Antido, tio estas René de Saussure. Kai gi esit publikigita in internazia scienza revuo. Kai Zamenhof scribas. Cum plesuro mi ricevis via in du libroin, la devo de E. Naville kai la construction logique de mot en Esperanto. Kai mi core vin dankas. La lastan verkon mi legis cum grande intereso. Mi trovo gin bonega. La mia opinione è tre utile. Se vi è il donus gin anche in esperanto, perché ciò esperantisto precipe la vercantoi, attente gin tra legu, cai perché li penu observi tiu in principoi, tiu in vi boneghe esploris cae clarigis. Mi ne dubas che nia accademia o tre volonte donus al via propono siano ufficiale una probon. Via Verco può osservi che il buon modello de effettive grandi e utili accademie laboroe. Do, estas multa debato lastatempe in esperantologio pri la malactualezzo, la taugezza, unè della teoria de René de Saussure pri vort formado, cae mine volas eniri cition. Aferon, la interessa fero por mi, estas vidi la rolon de l'Accademio la Zamenhof. Char tiu teorio la Zamenhof ne estis prescriba, sed prescriba. Ci devas utili por la vercantoi, ni dirus la verkistoi, eble, hodiaŭ, ecce ili ne estas pagataj multfoje por verki in Esperanto. Char por Zamenhof, la Zamenhof, la beletro, in modernai terminoi, in esperanto, estas la fonto della modela lingvo. Cai en tiu momento, 1910, ciam ancora estis suffice forte la memoro pri la schismo de Ido, foriro de multa intellettuloi e la esperanta movado por unuigi alla schismanoi, la besono have firman stabilan cae imitindan modelan lingvon, do lingvo varion registron e moderni terminoi estas granda. Mi constatis che ecce intellettulo in un tempe in esperantuio multfoie ne scias ion ain pri la concepto del lingvo registro. Ne ciui vortoi taugas por ciui situazioi, cai tio estas universala afero ne nur de Esperanto. Do, quelcfoie utilas un vorto alifoje alia vorto. Dependas de la cel publico, kai diri mi volas paroli kun ciu, mi volas komuniki kun ciu, estas tute hazarda aserto, ĉar tio ne veras. Neniam ĝi veras, fakte. Kai la felice la esperantistaro aŭ pli bone la esperanto parolantaro estas sufiĉe vasta por garantii che estas diversa ai pubblicoi NDG. Do, Accademio estas prescriba. Tio estas la rolo. Do, ne pretendu che ad accademianoi estu linguistoi e la normala senso. Cioè, la linguistoi prescribas la lingua, ne prescribas cin.
Mi mem mi estas nur observanto, mi ciam refusis alian rolon, observi estas bona afero, sed mi ne prenas ian ajn decidon, ĉu ne? Kaj laŭ mi tio estas bona afero kaj bona pozicio, ĉar estas morale akceptebla. Do, ni iomete kunmeditu pri la valoro, la Zamenhof dell'Accademia, kai kial teorio pri Esperanto existu. Ĉu ĝi estas utila? Kaj al kiuj? Ĉu al esperantistoj? Tio estas la demando. Do, kiam ni parolas pri esperantologio, devas vidi ĉu io unu ĉu estas teorio malantaŭ ĝi, se ne estas teorio, ne estas esperantologio, estas io alia. Du, ĉu tiu ĉi teorio utilas al esperantistoj kaj alla lingvo, alla kompreno de la lingvo kaj alla preskribo de la lingvo aŭ ne? Kaj ne pretendu ke estu la akademianoj kiu faru ĝin. Bone, mi dankas vin pro l'atento, ĝis morgaŭ kaj kiel ĉiam, antaŭen, senfine.